Kubera usohotse niyo ubona ibintu. Rero niyo kenshi ubonye umuririmbyi aronse ako ka déplacement, aronse ayo mahera, kenshi aca asohoka kubera aronke ubumenyi. Biradufasha cyane. Uno munsi uravye Natasha w'iminsi iheze na Natasha w'ubu, uca ubona différence, uca ubona ko ari ikintu cyahindutse kwa Natasha. Ndibaza ni umuntu akurikirana ibikorwa vya Natasha, kandi muri East Africa nta muntu atazi ko Natasha atari umwamikazi w'umuziki w'u Burundi. Hakuna mwenye hajui kama Natasha ni malkia wa muziki wa Burundi. Kabisa. East Africa yote. Iyo. Kubera barabibona, baravyumva, urumva ndibaza amategeko yose ndayakwijije. Rero uno munsi Chibaba peut-être yumvise ko Natasha aza kuza, mais munyuma ndaza kubaza, sikujua, ndauliza alijuaje nini nini, lakini kikubwa nafurahi, ndanezewe cyane kubona Chibaba. Urazi ni umuririmbyi yadutanguriye. Rero ukamubona nk'umuririmbyi wo muri Tanzania aje mu Burundi kandi akakira Natasha umwamikazi, si bintu. Je ndibaza ni umwete, gukora cyane, kutavuga ati ntidushoboye. Bijya bavuga hanze, ugasanga umuririmbyi yadutse avuga ati umuziki wacu ugeze aha cyangwa ugeza n'Abarundi bonyene bawumviriza. Ivyo niba bakore. Urumva jewe nka Natasha kenshi muramubibona, bakambwira ati: "Natasha, wowe wari ubona ibintu vyo muri ama réseaux sociaux bakuvugako." Nta muntu yovuga malkia umwamikazi, ikintu cyiza barakivuga. Umunsi batazomvuga ni ukuvuga Natasha sihari, naco ndiko ndakora, abantu baca bakubesha. Rero hage bavuga Natasha ni kubera ndabarenze. Rero nabo nyene bakora uko nyene, ntibumve amajambo y'abantu, ntibagende mu bindi bihugu ati kubera iki wafashe indege, wafashe bisi. Ni pole pole, ni ndogo ndogo, pole pole, natwe dushike ahandi, kubera abandi bagira ama showbiz, natwe dushatse abaririmbyi b'iwacu bagize showbiz, ibintu babigize, murashobora kuvuga ati uyu muntu kwera ararenze, niwe wa mbere, arafise amahera. Ariko je ndabazi. Hari igihe baba badafise ayo Je nja ma connexion. hanze ndabizi, ni showbiz ziteye ubwoba. Arashobora kukubwira ati naguriye mama wanje iyi modoka, ni yo swata yapo, ukaca usanga telefone aha n'aha: "Natasha, Natasha, Natasha." Canambwira dolari ziri hamwe. Ndakorana nabo muri abaririmbyi bose, ndibaza turumvikana nabo. Ingorane gusa bara bavuga ati Natasha naboneka, ariko je ndaboneka. Uje kuri Hotel Cap du Lac Tanganyika urambona, kandi je ndi umuntu sanzwe cyane, ndakunda abantu. Sishobora kubona umuntu nikawushe kwaza uvuze gusa Natasha. Mwabibonye n'abantu baguma bamamagara, nigeza kukumviriza mwumviriza, sishobora kureka guha conseil abaririmbyi cyangwa abaririmbyi.